Llega el mes de marzo y con los aires de sus primeros días llega además el Festival Nacional Atempo con Caturla, dedicado a promover la música de cámara junto a los creadores que dan sus primeros pasos en el género y también con aquellos consagrados que apuestan por llegar con la música de concierto a diversos públicos. Haremos un recorrido por diferentes provincias, una representación grande, inmensa, como nunca antes en el Caturla, de jóvenes artistas de la Asociación de Hermanos Saiz, de la enseñanza artística, que llegarán a Villa Clara para hacer, bueno, de estos días una jornada de arte joven. Bajo el lema El folclor en la música de concierto, la Asociación Hermanos Saiz de Villa Clara ha diseñado el Festival Atempo con Caturla, cuya esencia es la música, vinculada también al resto de las artes. El festival será entre el 4 y 8 de marzo. Mantendrá sus habituales espacios, aunque saldrá además a plazas públicas, parques y calles de Santa Clara. El Caturla, como invitado de honor, tiene al maestro Joaquín Betancourt, Premio Nacional de Música y Maestro de Juventudes de la Asociación Hermanos Saiz. Varios artistas jóvenes cubanos han confirmado su presencia en el Atempo con Caturla, dedicado siempre a la memoria del abogado y músico universal, el remediano Alejandro García Caturla, esta vez en el aniversario 80 de su muerte. Es el piano más auténtico, el piano más cubano, es un músico reyoyo que nace de la San Juan de los Remedios y se esparce por toda Cuba y por el mundo entero. Supo abarcar un abanico inmenso de géneros, estilos, con una pasión desbordante. Parte de lo más selecto en cuanto a música de concierto en Villa Clara se refiere está dentro del programa del Caturla, con actividades en Santa Clara y Remedios, complementadas por la danza, el teatro, las artes plásticas y un sinnúmero de expresiones que sintetizan la trascendencia y universalidad del arte, aspectos presentes en la obra autoral del músico Alejandro García Caturla. Desde Villa Clara, Hilda Cárdenas Colledo, Sistema Informativo de la Televisión Cubana.